Бур ӵукнаен, эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Шумпотымон ивор Кияса ёросысь трос нылпиё семьяослы. Выль арысен нылпи сад понна коньдон тыронзы ичияз. Семьяослы юрттон вылысь сыӵе пуктэт юнматӥз ёрос администрация. Оштолэзе элькунамы атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонъя центр ужаны кутскоз. Пирогурт вӧзы интыяськем ужъюрт Россиысь одӥгез валтӥсез луоз. Со Россия инлык басьтыны быгатоз. Пичи книгаын удмурт нылкышнолэн бадӟым улонэз. Дэри черкогуртысь «Мӧзмон» клублэн тӧроез Раиса Моторина пӧртэм аръёсы пӧртэм газет-журналъёсын печатлам ужъёсыныз бичет поттӥз. Элькунамы инвестици фонд кылдытэмын луоз. Со сярысь вераськон мынӥз толон удмурт парламентысь бюджетъя ялан ужась комиссилэн кенешоназ. Бюджетысь сяна, отчы ужбергатӥсьёслэсь но уксё вуоз. Ӧрилэн тӧроез Софья Широбокова верамъя, фондэз усьтон понна дана кужкагазъёсты юнматоно луоз на. Шаерамы инвестици фонд кылдытонлы сӥзем кат ӵектос мийым гужем дась вал ни. Но Россилэн но Удмуртилэн бюджет кодексазы воштонъёс пыӵазы, соин ик кужкагаз юнматэмын ӧй вал. Кызьы, кыӵе амалэн ужалоз фонд, али вань кинлэсь адӟем карыны. Инвестициослэн кулэлыксы бадӟым, куке ужпум пуктӥське бюджетысь уксёез шыръяны. Сыӵе чурыт куронэн улосъёслы федерация вазиськиз. Шаерысьтымы вань удысъёс бюджет коньдонэз шыръян вылысь асьсэлэсь коньдон пыйыоссэс чакланы эскерыны кулэ, пусйиз Софья Широбокова. Калыкез нуись-ваись транспортын билеттэк ветлэм понна штраф 300 манетозь йылэтэмын луыны быгатоз. Сыӵе луонлыкез эскеризы толон удмурт парламентысь йӧскалык политикая, меркышкыттэмлыкъя, регламентъя но Кун Кенешлэсь ужзэ радъянъя ялан ужась комиссилэн ёзчиосыз. Туннэ кар транспортын билеттэк мынэн-ветлэм понна штрафлэн быдӟалаез 100 манет. Депутатъёс чакламъя, со ӧжыт. Угось дунтэк ветлыны яратӥсьёсын сэрен калыкез нуись-ваись предприятиос ыштонъёс адӟо. Кылем арын билеттэк ветлӥсь пассажиръёслэсь 200 сюрс манет штраф люкаськиз. Депутатъёс та кыл кутонлэсь пайдалыксэ ӝутон сярысь но вераськизы. Билеттэк ветлэмез понна коньдон тыремез сяна, адями малпаськыны но мед кутскоз, пусйизы депутатъёс. Шумпотымон ивор Кияса ёросысь трос нылпиё семьяослы. Выль арысен нылпи сад понна коньдон тыронзы кык поллы ичияз. Сыӵе постановление юнматӥз ёрос администрация. Ма бордын солэн ӟечлыкез но кыӵе йылпумъянъёс лэсьтыны луэ толэзь ужам бӧрсьы, тодӥз корреспондентмы Пётр Пушкин. Кияса ёросын трос нылпиё семьяос ӧжыт ӧвӧл. Ёрос центрын гинэ 50 котыр. Выль арысен таӵе семьяослы ёрос администрация кузьым лэсьтӥз. Табере трос нылпиё семьяос нылпи сад понна кык поллы ӧжытгес коньдон тыро. Постановление ужпум кутэмын декабрь толэзе. И, наверно, продолжиться кариськоз до конца, ну, 2013 арез, наверно, то полностью уже ми озьы ик лэсьтомы, чтобы шӧдскымон мед луоз со юрттэт. Таӵе юрттэтлы коньдон висъяське ёрос бюджетысь. Вераны кулэ, та дырозь тыриськись мукетыз компенсация но кужымзэ уз ышты. Басьтыны сое быгатэ котькуд семьяысь анай-атай, кудӥзлэн пиналыз нылпи садэ ветлэ. Таиз компенсация тыриське элькун бюджетысь. Компенсациез басьтон понна анай-атайёслы нылпи садэ вазиськоно. Каждой куиньметӥ толэзь родительёс лыкто, гожто заявление, ваё асьсэлэсь квитанцизэс, ми гожтӥськом приказ, и со уксё 70 процент берыктӥське соослэн книжкаосазы. Но со 70 процент тыриське куинетӥ пинал понна. Нылпи садэ ветлэ ке кыкез пинал, лыдпус 50 процентозь ичия. Одӥг пиналлы компенсацилэн быдӟалаез туннэлы чакламын 20 процент. Трос нылпиё семьяысь анай-атайёс азьвыл нылпи сад понна тыризы та мында. Ужпум кутэм бӧрсьы та лыдпуслэн быдӟалаез пичияз та мындалы. Но туннэ анай-атайёс тыро та люкетсэ гинэ. Малы ке шуоно, та люкетэз выльысь берыктӥське анай-атайлэн кисыяз компенсация амалэн. Лыдпусъёсын верано ке, туннэ трос нылпиё семья нылпи сад понна одӥг пиналлы 475 манет тыре. Азьвыл та лыдпус 1000 манет котырын вал. Пуктэт толэзь гинэ ужа, нош анай-атайёс ӟечлыксэ шӧдӥзы ни. Уго трос нылпиё семьяослы со шӧдскымон юрттэт. Шыръям коньдонэн пиналъёслы шудонъёс, дӥськут басьтыны луэ. Озьы ик нылпи сад понна тырыны. Тросэз семьяос озьы ик каро. Пётр Пушкин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ Ижкарын нылпи садъёсын 620 выль интыос усьтэмын луозы. Лэсьтӥськон-выльдӥськонъёс бере школа дорозь тодон-валан сётонъя учреждениос усьтӥськыны кулэ Машиностроительёслэн посёлоказы, Костина мельницаын но Индустрия ёросын. Со сяна, али ужась нылпи садъёсын ватсаса 15 группаос усьтыны чакламын. Ижкарын матысь куинь аръёсы арлы быдэ ӧжытсэ куинь нылпи садъёс усьтыны кулэ. Сыӵе ужпум пуктӥз элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков. Угось вордскемъёслэн лыдзы йылэ. Мийым валлян арен ӵошатыса, 837 пиналлы тросгес вордскиз. Соин ик нылпи садъёсын интыослы кулэяськон ужпумез сэрттон-пертчонлы нимысьтыз саклык висъяно. Мерлыко юртъёсты ӝутонэн артэ дышетонъя но наука министерство азе нылпи садъёсы ужасьёсты дасянлы но ужпум пуктэмын. Нош дышетон учреждениосы ӧнерчиосты кыскыны юрттоз уждунэз будэтон. Россиысь президентлэн Владимир Путинлэн указэзъя, 2018-тӥ арозь бюджет чотын тыршисьёслэн уждунзы арлы быдэ будыны кулэ. Та ужпумез сэрттон-пертчон бордын али котькуд улосвылъёсын уж нуиське. Дышетӥсьёслэсь, эмчиослэсь, культура но мерлыко удысъёсын тыршисьёслэсь уждунзэс люкетэн-люкетэн будэтонъя нимысьтыз картаос дасясько. Соос борды басьтӥськиз ни элькунмы но. Котькуд удыслэн ужкагазаз рос-прос валэктонъёсын гожтэмын луоз ужасьёслэсь уждунзэс будэтонъя котькуд вамышъёс. Туннэ элькунмы азьын лэчыт ужпум сылэ бюджет удысъёсты рос-прос азинтон ласянь. Одӥгез вамыш — ужасьёслэсь уждунзэс будэтон. Шаерамы солы кутскон сётэмын ни мийым. Дышетӥсьёслэн, кылсярысь, уждунзы матэ каремын улос экономикаен шоро-куспо уждунлы. Мийым дышетӥсьёслэн уждунзы кык пол йылэтэмын вал. Куарусёнэ 13,5 процентлы, толсуре 14,7 процентлы. Кылем арлэн нырысетӥ толэзьёсаз дышетӥсь ог 14 сюрс манет басьтӥз ке, туэ солэн шоро-куспо уждунэз 18 сюрс манет луиз. Чакламъёсъя, улос экономикая уждунлэн быдӟалаез азьланяз но йылоз. Озьыен, дышетон удысын тыршисьёс но тросгес басьтыны кутскозы. Оштолэзе элькунын атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонъя центр ужаны кутскоз. Перо гурт вӧзысь базаен тӥяськем ужъюрт Россиысь одӥгез валтӥсез адӟем карымонэз луоз. Егитъёсын ужанъя министерствоысь ӧнерчиос пусъё, вань луонлык со центрлы Россиынлык но сётыны. Вуоно ожгарчиосты дасянъя уж элькунын котьку но вылӥ дунъяськиз. Перо гурт вӧзын центр усьтӥськемен та ӧрез эшшо но паськытатыны но кужмоятыны луонлыкъёс кылдо. Атыкай музъемез утисьёсты дасянъя центр Россия инлыке выжыны дась. Вань маин данъяськыны, возьматыны но дышетыны. Вань система, вань образование, культура, милям егитъёсын ужанъя министерство, ми ог-ог ДОСААФ, военкомат, огазеяськыса ужаськом, и вань результат, кудзэ ке туннэ возьматыны луэ мукет субъектъёсын. Берло 20 ар ӵоже воспитание кыл ужкагазъёсысь воксё ышемын вал, али патриотъёсты дышетонлы элькунын бадӟым саклык висъяське. Ужъюртъёслы коньдонэн юрттэт сётӥське. Атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонъя эскерон площадка инлык понна мийым вожвылъяськон ялэмын вал. Вормисе потӥзы Ижкарысь «Школа юных лётчиков» клуб но Эграысь 5 номеро школа. Соослы нимысьтыз коньдон висъямын луоз. Соос асьсэос быръё, винтовкаоса басьтозы, палаткаоса басьтозы, соос компьютеръёса басьтозы, сётӥськом коньдон, чтобы тӥни та ужзы, кудӥныз соос выро, чырткемгес но эффективногес мед луоз шуыса. Вуоно ожгарчиосты дасянъя тросаз ёросъёсын нимысьтыз клубъёс, кружокъёс ужало. Киясаос мийым егитъёсты катрадлыкез утён уже но кыскизы вал. Туэ но та ӧръя ужез уз палэнтэ. Азьланьтыны малпаськом молодёжно-правоохранительной отрядъёслэсь ужрадъёссэс. Соосты выль адямиосты отчы быръыны малпаськомы, кудъёслэн сюлэмзы висе ужзы понна. Элькунын вуоно ожгарчиосты дасянъя куинетӥез программа ужаны кутске ни. 27 муниципал кылдытэтъёсын кылдытэмын асьсэлэн ужан радлыксы проектъёссы. Владимир Соловьёвлэн пусъемезъя, со нырысь ик удыслэн азинскемез но кужмоямез сярысь вера. Александр Бекузин, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Россиысь наукалэн нуналэз. 1724-тӥ арын ӵапак та нуналэ Пётр Первыйлэн указэзъя Наукаосъя академия кылдытэмын вал. Сое сӥлы карыса, 1999-тӥ арын Россия азьмуртлэн пуктэмезъя, кунамы арлы быдэ 8-тӥ тулыспалэ наукалэсь нуналзэ пусйылон сярысь ялэмын вал. Туннэ нуналэз наукатэк син азе пуктыны шуг. Мае азьвыл выжыкылэн лыдъяськом вал, наукалэн азинскемез улсын али со зэмос луэмын. Соин ик маин паймытоз ӵуказеез нунал, тодыны уг луы. Тодосчиос угось асьсэ удысъя тыршо, ялан мае ке но вылез тодмо луэ. Туннэ Ижкарын «Цветы Удмуртии 2013» нимо сяме пыӵам адӟытон ужаны кутскоз. Туэ со 15-тӥзэ радъяське ни. Соин ик улосчиосмы та ужрадэз витё, быгатэмзыя одно ик вуылыны тыршо. Выставкае арлы быдэ 40 сюрслэсь трос адями вуылэ. Ужрадэ Удмуртиысь сяська будэтӥсь предприятиос пырисько. Адӟытонын пӧртэм сяськаосты учкем сяна, тодматскыны луэ сяськаосты будэтон, убоосты чебертон амалъёсын. Мылкыд карисьёс тугоко кылдытыны дышетозы. Выставкаен тодматскисьёс тужгес но бадӟым тугокоесь сяськаослэсь лэсьтэм пӧртэм фигураосты адӟытыны быгатозы. Туэ асьсэлэсь ужъёссэс возьматозы сяськаосты архитектураен огазеяны быгатӥсь дизайнеръёс. Выставка тунсыко луоз яратӥсьёс понна. Сьӧлыктэм Валентинлэн нунаезлы сӥзьыса пӧртэм композициос но тугокоос лэсьтэмын луозы. Адӟытон ужалоз 28-тӥ тулыспалозь. Пичи гинэ книгаын удмурт нылкышнолэн бадӟым улонэз. Дэри черкогуртысь «Мӧзмон» клублэн кивалтӥсез Раиса Моторина выль тунсыко уженыз паймытӥз. «Ӟечбур» газет юрттэм улсын та дуно калыке бичет поттӥз. Отчы пӧртэм аръёсы пӧртэм ивор вӧлмытӥсь ёзъёсын печатлам чуръёсыз люкамын. Кузь улон сюресэз ортчыса, солэсь ӟечсэ но уродзэ шӧмъяса, ыштоно ӧвӧл умоезлы оскондэ, шуэ Раиса Константиновна. Верамезъя, книга поттон сярысь со ноку ӧз малпалля. Озьы кылдӥз, ӝуткасьёс но, юрттӥсьёс но шедизы. Кылтырлыкез бордын трос ужазы журналистъёс Надежда Лопатина но Анастасия Гребина. Пуштроссэ узырмытыны юртто пӧртэм вакытъёсысь туспуктэмъёс. Ачиз автор чакламъя, книга мылкыдызъя тужгес но матын нылъёслы но нылкышноослы. Мар со татын, мынам улонэ со. Умой адӟиз но, урод адӟиз но, тани Анатолий Перевозчиков кылбур гожтэм уа. Пеймытэз но уно вал мынам улонам, югытэз но тырмыт та вордскем муосам. Пеймыттэк нокытын но уг лу югыт, кык вынъёс кадь ветло ук югыт но пеймыт. Вот со югыт но пеймыт улонысьтым тани татын. Кыр инбам улын музей усьтӥськоз Глаз ёросысь Карасёво гуртын. Со бордын ужа Глазовысь Эшъяськон юрт. Та гурт вӧзтӥ Сибирь сюрес ортче, татын ик вашкала лэсьтӥськемъёс кылемын на. Соин ик гурт туристъёслы тунсыко луись инты луыны быгатоз. Та проектэ Глазов ёросысь мукет но тунсыко интыосты пыртыны чакламын на. Со проектэ пыроз милям Глазовысь но карысь объектъёс исторический, кытчы мынон калыклэн пыремез луоз. Например, милям вань купеческие дома, дом купца Волкова, дом купца Столбова, вань, кытын ужаз куке но Дзержинский, со техникумын музей вань сыӵе, со карын. Нош вань милям музей-заповедник Иднакар, гурезь вылэ но мыныны луэ со Иднакаре, Солдырский гурезь вылэ, нош музейзэ но городын возьматыны. Тӥни ваньмыз иворъёсын. Вылез адӟытонмы эфире потоз туннэ 19 час но 40 минутэ ӝытазе. Нуналды тунсыко но пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.